Waterloo. Le soleil s'éteint sur le dernier jour de gloire. Face à un océan d'ennemis, quelques milliers d'hommes tiennent encore à la garde impériale. Ils savent qu'ils vont mourir, mais dans leurs yeux, brûle une seule flamme, l'honneur. Le vent porte encore le parfum des victoires passées. Ces hommes ont traversé l'Europe, vaincu des rois, brisé des empires. Aujourd'hui, ils ne se battent plus pour conquérir, mais pour que leur nom ne soit jamais oublié. Napoléon contemple ses soldats. Il lit sur leur visage la loyauté pure, celle qu'aucun ordre n'impose. Dans le silence, un regard suffit, la garde comprend. Et avance. Le roulement des tambours éclate, déchirant la plaine. Chaque battement est un serment. La garde ne recule pas, hurle un officier. Et sous la mitraille, ils avancent, droits comme des statues d'acier. Devant eux, la marée ennemie déferle. Cavaliers, canons, baïonnettes, tout l'enfer d'Europe s'abat sur eux. Mais pas un pas en arrière. Ils ne connaissent qu'un mot, tenir. Sabre levé, ils se jettent dans la tempête. Les coups pleuvent, les cris se mêlent aux prières. Dans chaque étincelle d'acier, on lit la fierté d'un peuple tout entier. Le drapeau impérial se déchire, souillé de boue et de sang. Mais il ne tombe pas, car derrière lui, un soldat le relève, le brandit au ciel et murmure. Tant que je respire, la France respire. Cambronne, blessé mais debout, crie d'une voix foudroyante. La garde meurt, mais ne se rend pas. Ce cri traverse le tonnerre, le temps, et devient éternité. Il tombe, mais jamais à genoux. Les morts restent droits, comme s'ils défiaient encore le monde. Leurs ombres forment le dernier rempart de l'Empire. La fumée couvre tout. On ne distingue plus ni les amis ni les ennemis. Il ne reste qu'une chose, le courage pur, incandescent. Napoléon regarde, impassible. Son armée meurt, mais son rêve vit encore. Dans ses yeux, il n'y a ni peur, ni regret, seulement la grandeur tragique d'un destin scellé. Ils se rassemblent, les survivants. Un carré parfait, indestructible, symbole de leur serment. Le monde entier les regarde et tremble. Les boulets pleuvent. Les rangs se brisent, les cris se perdent dans le vacarme. Mais la garde reste debout, colonne de feu au milieu des cendres. Le ciel devient rouge, comme une blessure ouverte. Chaque nuage porte la mémoire des braves. Le jour s'éteint, mais la gloire s'embrase. Cambronne gît sur le sol, sanglant, mais sourit. Autour de lui, ses frères tombent un à un. Dans un souffle, il répète. La garde meurt, mais ne se rend pas. Le silence tombe. Dans ce calme terrible, on croit entendre leurs pas. Comme si la garde marchait encore dans le vent. Des silhouettes se lèvent dans la brume. Ce ne sont plus des hommes, mais des symboles. Leurs âmes marchent à travers le temps. Le lendemain, les corps reposent sous le ciel gris. Mais leurs visages portent encore la fierté d'avoir tenu jusqu'au bout. Le champ se vide. Seul demeure le vent et la poussière. L'honneur a parlé. Et le monde, désormais, se tait. Le champ se vide. Seul demeure le vent et la poussière. L'honneur a parlé. Et le monde, désormais, se tait. Dans la nuit, Napoléon écrit quelques mots. J'ai perdu une bataille, mais j'ai gagné des immortels. À Paris, les vétérans racontent. Les enfants écoutent. Et dans leurs yeux renaît la flamme, celle de la garde. Chaque soldat français porte en lui un écho de ces hommes. La garde n'est plus, mais son esprit veille encore sur la patrie. Le vent balaie les cendres. L'histoire retient les noms, les visages, les serments. Car certains combats se perdent, mais ne s'oublient jamais. Sous la pluie, un drapeau brûlé flotte encore. Il murmure, l'honneur ne meurt jamais. Si ce récit de bravoure t'a ému, Bulle laisse un commentaire, Cœur Rouge partage cette histoire. Et Cloche abonne-toi pour d'autres épopées qui ont forgé la France. Car même quand les aigles tombent, la gloire demeure.